Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe kam ringan, sendah kami menyapa kam, tah pe ndahi kam, alu nikapken bahan renungen perpulungen jabu-jabu, tanggal 5 seh 11 April 2020. Bahan PJJ-nta ibuat i bas Roma 8 ayat 9 seh 11, ulihi kami, Roma bindu 8 ayat 9 seh 11, ogeken kami man bandu kerina. Bagenda nina Kata Dibata. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, ia la sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e arah KesahNa si ringan i bas kam e. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen, i ja pa pe kam ringan, Shalom. Tema PJJ-nta i bas minggu enda e me kap geluh si mbaru i bas Kristus. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas bahan PJJ-nta, Roma 8 ayat 9 seh 11, Paulus mulihi langsung menyapa si ngoge suratna enda, bage pe mulihi erban penekanen isi ayat 5 seh 8. Adi sinen ayat 5 seh 8 ogeken kami bagenda nina, "Sabap kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, pusuhna ikuasai sura-sura e. Kalak si nggeluh rikutken sura-sura Kesah, pusuhna ikuasai sura-sura Kesah. Adi kalak si pusuhna ikuasai sura-sura ukurna, mate kap. Tapi adi kalak si pusuhna ikuasai Kesah Dibata, nggeluh me ia dingen malem atena. Pusuh si ikuasai sura-sura ukur manusia ermusuhen kap ras Dibata, sabap pusuh si bage la ngikutken undang-undang Dibata. Janah la kin ngasup pe ngikutken undang-undang e. Kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia la banci ngena ate Dibata ibahanna." Enda me penekanen mulihi itekanken isi ayat 5 seh 8 man si ngoge suratna. Jadi kesinambungen antara ayat 5 seh 8 bahan PJJ-nta enda, Roma 8 ayat 9 seh 11, lit terusenna bage ia. Adi sinen ayat 9 ndai ogeken kami, ayat 9a, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam." Ertina erti nggeluh i jenda enggo ijelasken banci sinehen i bas ayat 5 ndai si enggo iogeken kami. Sura-sura ukur manusia i jenda seri ertina bagi ayat 8, enda pe enggo iogeken kami ndai. E me biak manusia erkiteken dosa, ertina sura-sura ukur manusia e maka biakna si enggo ikuasai dosa. Memang kin erkiteken sura-sura ukur manusia enggo ikuasai dosa, la kin katawari paksa kin pe mesera ia ngukurken si mehuli. Nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia ertina, e me, lit ia i bas lingkungen pengaruh ukur manusia. Erkiteken memang manusia kin enggo ceda, daya rusak dosa itu begitu luar biasa merusak kehidupan manusia. Seh kal cedana. Adi kita i bas lingkungen si dem si mbue racun, si dem racun, kesehatan kulanta pasti ceda erkiteken si, pasti. Mau tidak mau, pasti ya. Nggak mungkin, tidak akan mungkin kita mampu bertahan di tengah-tengah lingkungan yang tidak sehat. I tengah-tengah kalak si nembah berhala, i tengah-tengah kalak si la nandai Dibata, ianjurken kal nge bahwa kita untuk pergi dari situ, ataukah kita bisa menggaraminya. Jadi maksud kami ngatakenca, ya, artinya mesera kal nge kita tahan berada dalam lingkungan yang tidak menyehatkan kita. Maka harus kita pergi dari situ. Pala enggo kin kita kin pe la sehat, enda kam lingkungan e kin pe rembang ka kal la sehat, enggo seri kita, bagem kira-kira, lanai terbedaken kita apai merim, apai la merim, tandu, merim ras la merim, artina, merim ras la merim pe lanai terbedaken kita, pertunduhta kin pe ate-ate, artina la pernah kita menjaga kebersihan, enda kam enggo seri siakap banta. Enda lit min pengaruhna Kesah Si Badia e, Kesah Dibata si ringan i bas kita e, membedaken apai si mehuli ras si la mehuli, apai si ngena ate Dibata bage pe si la ngena ate Dibata i bas kegeluhenta. Adi kita lit i bas lingkungan si dem racun, pasti terbaba. Amin pe kita enggo ertambar nina, la banci kita malem adi kita tetap nggeluh. Enggo pe kita ertambar, la banci, besera kita malem adi kita tetap nggeluh i je. Ertina ngatakenca, kalak enggo pe panna tambar e, adi la silahkenna pantangen enda kam, uga kin pe sakit kang ia mulihken. Kalak adi enggo iselamatken, aminna pe kita harus tetap denga ndahiken keselamaten i bas tengah-tengah kegeluhen enda, adi la sipakeken gegeh Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta, artina kai bentuk gegeh Dibata? Kesah Si Badia. Ada roh dalam diri kita. Manusia kan dalam teologi Paulus kan ada tiga konsep, pemahaman Paulus, trikotomi nina kin. Manusia itu tubuh, jiwa, roh. Ada satu elemen yang sering terlupakan adalah roh. Kita hidup ini karena Allah mengembuskan rohnya, memberikan napas kehidupan bagi kita. Maka saudara turang, keselamatan e memang kita enggo selamat, tapi adi la kita ngergaken keselamatan e, alu kita erbahan si mehuli, erbahan kebenaran, ngelakoken keadilen bas tengah-tengah kegeluhen enda, uga kin pe rajinna kita ku gereja, uga kin pe rajinna kita pelayanan enda kam, adi la siakap tengteng kalak si deban e, naik tensi me kita rusur, emosi me kita rusur, anak e sitik kin pe la banci usihna aku ninta. Si manusia lo kita. Tapi Tuhan Jesus. Maka senina ras turang, si me sikataken i bas ayat 9a enda, ertina i bas peridin kita enggo ipeserap i bas lingkungan si la mehuli nari. Ketika kita dulu dibaptis, kita sudah dipisahkan, sudah dibersihkan dari kehidupan yang penuh dengan dosa, si dem alu dosa, maka bersih me kita. Lingkungan kita enggo ipeserap i bas lingkungan si dem racun kiniteken, racun rohani. Racun rohani. Janah kita ipindahken ku lingkungan kesah, lingkungan roh, lingkungan si erbansa sehat kita secara kiniteken, mengenal Tuhan dengan baik. Karena itu pekerjaan Roh Kudus menginsafkan kita dari dosa, memperkenalkan kita kepada kebenaran Allah, dan memperkenalkan kita kepada kuasa Allah itu sendiri yang sudah membenarkan kita. Maka nina ayat 9b, kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus nina. Maksudna, maksud ayat 9b enda, kalimat enda la itulis alu maksud meragukan kenyataan maka perpulungen Roma nggeluh rikutken sura-sura Kesah. Maksudna la meragukan maka perpulungen Roma la lit Kesah Si Badia bas ia. Labo bage maksud Paulus. Sa melala ka kita bagenda. Kai maksudna? Melala kita bagenda. Kita la ibabai guna ndarami bukti bas dirinta. Kita selalu capek berdebat ke sana kemari. Bahkan ada juga yang mengatakan gereja-gereja Protestan mainstream itu tidak punya, tidak ada indikasi Roh Kudus di situ, tidak ada pengalaman supranatural. La bage, kita la ibabai guna ndarami bukti bas dirinta, i bas suasana pusuh ntah pe, ya, tuhu kin nge Kesah e tading bas kita, la bage. Ada Roh Allah dalam diri kita. Kita ini kan manusia-manusia buatan Allah semuanya. Terlebih kita sudah diperbaharui, sudah dibaptis, sudah menerima karya keselamatan Allah, janah kita pe enggo jadi anak-anak Dibata. Maka enggo lit Kesah Dibata bas kita. Maka senina ras turang bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, adi nen si ayat 9a ndai, adi tuhu kin, nina, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Enda labo ncidahken syarat, tapi hubungen sebab akibat. Hubungen sebab akibat. Erkiteken Kesah ringan i bas kita, kita lanai nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia. Karena sudah Roh yang menguasai. Roh Allah itu yang memimpin kehidupan kita. Kerehen kesah i bas kalak si tek, njamini ia enggo ndarat i bas lingkungen si banci erbanca ia ceda. Ada yang mendorong kita. Kalau kita berbuat salah, ada yang menarik kita, ada yang membisiki kita. Lit seru-seru si ngkusikken man banta, perbahanenndu e la payo nina. E me ertina Kesah Si Badia enggo lit bas kita. E maka Kesah e si ringan i bas kegeluhenta la terjengket isik ngenca. La terjengket isik ngenca. Ntah pe harus lit lebe kejadin-kejadin si erbanca kita sengget maka sikataken me enggo lit Kesah Si Badia. La bage. Kesah tading i bas dirinta bagi kita ngiani sada rumah. Si iani rumah e bage kin enggo je kin kita lalap netap terus menerus. Bagi kita ngatur, mengatur bage pe mengubah rumahta sesuai bagi kebutuhan ras seleranta, bage me Kesah Si Badia mengatur kita dalam proses. I bas prosesna, seh maka kita enggo bagi selera Dibata, enggo kin sue kin bagi peraten Dibata kegeluhenta e, maka lit gunana, lit gunana kita terus ndalani kegeluhen enda alu ibabai Kesah Dibata bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka senina ras turang, payo nina, tubuhmu adalah bait suci, 1 Korintus, payo nina 1 Korinti 6 ayat 19, bage pe 1 Korinti 3 ayat 16. E maka, berbeda keadaan kegeluhen manusia si iani Kesah asangken si iani dosa. Berbeda. Dosa tading i bas rumah kegeluhenta sebagai penyerobot, dia menyerobot. Erbanca rumah kinitekenta e ceda, e pendahin dosa. Sebalikna, Kesah ngiani rumah kegeluhenta, memang ia kin si empuna rumah kegeluhenta enda, rumah kinitekenta, si ngerawat rumah e alu mehuli. Pekena-kenana kegeluhenta, sehat kita banna, sikap kita banna. E maka cara Kesah ringan i bas kita labo bagi cara kesah-kesah si deban, bagi agama-agama si deban. Ertina megati ka rusur sidah. Kalak si kerasuken e labo nari ia si bas e. Orang yang kerasukan biasanya tidak, setelah dia melakukan perbuatan itu, dia tidak tahu apa-apa lagi setelah dia sadar. Tapi kita tetap sadar. Artinya, kai maksudna i jenda, senina ras turang? Kalak si tek si ibabai Kesah tetap sadar, tetap nge ia bage, ia labo pasif. Malah ia sangat aktif, seh kal aktifna. E maka perlu ka sipergermetken, kerehen Kesah merupaken patoken guna nentuken apakah sekalak jelma e me kalak Kristen. E rusur uli-uli kami, e rusur terjadi perdebaten, bahkan di kalangan gereja-gereja Pentakosta karismatik. Saja perlu siinget kai si kataken ndai kerna cara kerehen Kesah i bas dirinta. Sebab kita lanai bo ngeraguken Kesah Si Badia i bas dirinta, bage pe ndarami bukti-bukti. Apakah i bas suasana pusuh, apakah i bas perbahanen? Sebab kita enggo ngaloken Kesah, e me i bas peridin, dibaptis. E maka nina, kai maksud Paulus i bas ayat 9 enda? Maksudna, enda sebagai persinget, sebagai persinget man banta. Sebab kai? Sebab kalak Kristen banci saja menolak Roh Allah. Banci saja ia nulak Kesah Si Badia. Banci pediatna penghuni si ndekah rumah kegeluhenna bengket mulihken. Banci pediatna setan e mulihken reh man bana. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus enda persinget man banta. Persinget. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, cara kegeluhen si ndekah. Tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Enda maksudna labo meraguken. Tapi memang kita sudah ada di dalam kehidupan kita Roh Allah yang bekerja dalam hidup kita, nina. E maka di sini ayat 10. Nina ayat 10, adi Kristus, tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Maksudna kai? I bas ayat 10 enda lit semacam pembedaan i bas dirinta si kin kita, sikerajangen Kristus e me kula ras kesah. Kai maksudna pembedaan enda? Maksudna e me, kita harus menyadari maka kulanta tetap kula erdosa, si harus mate ulihta erbahan dosa. Kulanta enda me kap kula erdosa, kerinana. Erkiteken kita enggo erbahan dosa. Tapi i bas Kristus, kesahta roh, tetap nggeluh erkiteken i bas kesah lit kegeluhen si mbaru arah Kesah Si Badia. Sudah dimasukkan Roh Kudus itu, si mereken, si pebincarken kebenaren ras keadilen Dibata. Hal enda la berarti kulanta la ipekeke, la bage, tau bage. Tapi pembedaan enda maksudna gelah kita harus meteh, maka kita lalap ipebadiaken arah pendahin Kesah Si Badia, janah si e labo instan sipatna. Tapi melewati erbage-bage proses si kedungenna mabai kesempurnaan kula ras kesah. Kula ras kesah. Alu kata si deban nina, ayat 10 enda, kalak si nggeluh i bas kesah bakal naluken sura-sura ukurna bage pe dosana. Engkai? Erkiteken i bas kesahta lit kap kegeluhen si ngasup naluken kematen. Berarti berkaitan kerna Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen seh ku Paskah, enda me rangkaian perdalanen tri hari, ntah pe perayaan, perdalanen rangkaian Paskah seh kita ku Paskah, ngatakenca man banta bahwa i bas kita ndalani kiniseran i bas tengah-tengah kegeluhen enda erkiteken kita ngelakoken kebenaren Kata Dibata, tandana kita enggo nggeluh, tandana kita enggo ngaloken kegeluhen si mbaru i bas Kristus senina ras turang, lanai lit si man kebiarenken i bas tengah-tengah kegeluhenta enda. E maka, erkiteken enggo lit Kesah, sudah ada Roh Allah yang memberikan kehidupan yang baru, yang menginsafkan kita, yang menyadarkan kita. E maka, lit kalak ngatakenca berbahasa roh nari makana Abdul, makana pas, enggo lit Kesah Si Badia bas kita, tunggu dulu. Jangan langsung percaya. Roh Allah itu bekerja dalam suatu hal yang bisa dikatakan bentuknya sederhana. Bentuknya sederhana. Artina tutus saja pe kita erdahin, la kita neko-neko, bujur kita ngelakoken dahinta, mesera pe kin pe kita, tapi tetap kita tutus erkiniteken. Saya yakin Roh Allah sudah bekerja di situ. Enggo lit kegeluhen si mbaru bas kita. Bukan harus dengan cara yang sifatnya supranatural, bukan harus dengan cara yang seperti itu. Tapi dengan kita ngasup ndalani kegeluhen enda uga bagi litna, terus erpengarapen man Tuhan, terus tutus erdibata, uga kin pe keadanna, akap kami Kesah Si Badia terus mendorong kita, enggo ringan i bas kita, bekerja, ndahiken si mehuli bas tengah-tengah kegeluhenta. Ayat 11 terakhir, "Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e arah KesahNa si ringan i bas kam e." Maksudna i bas ayat 11 enda, maksudna i bas ayat 11 enda Kesah lanai ikataken ringan i bas kam adi sibandingken i bas ayat 9 ndai. Tapi Kesah si mpekeke Kristus. Sebab si ate itegasken i jenda e me hubungen erat antara kekeken Kristus ras kekekenta. Orang percaya ketika dia percaya kepada Kristus dan dia menghidupi kepercayaannya itu sampai dia nanti mati dan sampai nanti waktunya Yesus Kristus datang yang kedua kali ke dunia ini, dia akan bersama-sama juga, dia juga akan dibangkitkan. Bagaimana kira-kira? Erkiteken tek kita nandangi kekeken Kristus e, sepelengen kita tek nandangi kekekenna, tek ka pe kita ngikutken ia i bas kiniseran, bage pe tek kita nandangi kuasa kematenna si nebusi dosanta manusia, bage pe tek kita nandangi kuasa kebangkiten ntah pe kekekenna, janah si pegeluhken me kinitekenta e, kinitekenta man Tuhan Jesus e, e maka atan me kita keke, ipekeke ras Kristus. Kekeken Kristus jadi kekekenta. Kekeken Kristus enda Kesah Si Badia, Kesah Dibata njadikenca. Kesah Dibata ndahikenca. Kesah Dibata erbanca. E maka kerehen Kesah i bas dirinta, Kesah si seri ndai si mpekeke Kristus, si nemani Kristus i bas kiniseran, si nemani Kristus i bas kerinana, e merupaken jaminen maka kita pe pasti ipekekena i bas kegeluhen si rasa lalap pagi. Kerehen Kesah i bas kita merupaken jaminen maka selain kegeluhen si mbaru si berlaku mulai genduari, kita pe ibereken kegeluhen si rasa lalap, kehidupan yang kekal. Jadi orang yang percaya, ketika dia percaya kepada Tuhan, maka dia harus menghidupi kepercayaannya itu, dan kita akan terus menjaga kepercayaan itu, dan kita yakin Tuhan juga akan membangkitkan kita di hari yang akan datang nanti. Maka di sini ayat 10, perbandingan ras ayat 11, senina ras turang, Ayat 10 ngerana kerna kegeluhen si mbaru. Kegeluhen si mbaru yang berdampak dalam perbuatan. Jadi, orang melakukan kebenaran itu bukan untuk diselamatkan, tapi orang yang sudah diselamatkan, dia melakukan kebenaran. Jadi kita enda, labo kita enda ngelakukan kebenaran gelah kita iselamatken lang. Erkiteken kita enggo iselamatken, maka kita erpala-pala, maka kita sangasup asa gegeh ngelakoken kebenaran guna mpermuliaken gelar Dibata. Enda ayat 10. Ayat 11, lit hubungenna. Kesinambungan dari ayat 10 ke ayat 11, ayat 11, kai si lakoken kita i doni enda, terkoneksi langsung ku kegeluhen, ntah pe ku wari pendungi pagi. Ata ntah lang kita bas kegeluhen si rasa lalap, Dibata nca metehsa. Tapi kita enggo lit persiapenta. Kai maksudna? Enggo ipersiapken Dibata kita, iselamatkenNa kita, iberekenNa jaminan man banta, mereken Parakletos ntah pe penghibur, Roh Allah, Kesah Si Badia man banta, e maka la nari ban si lang harus kita ngelakoken si mehuli, sebab enggo lit bas kita. Enggo lit bas kita. Enggo itadingken Dibata Kesah Si Badia bas kita. Enggo iberekenNa man banta. Tidak ada alasan manusia tidak mempermuliakan Allah dalam perbuatannya. Karena ada dalam hatinya, dalam kehidupannya, yang mendorong dia, yang mengingatkan dia, si ngkusikken ia, si ngingetken ia. Adi lepak, lepak perdalanndu e. Adi la pas, la pas kam e. Adi enggo benar, terus lanjutkan nina. E maka senina ras turang, perbahanenta i bas kegeluhen si gundari enda akan terus berlanjut dalam kehidupan yang akan datang. Ayat 11, ayat 10 ngerana soal kegeluhen si gundari, ayat 11 menjanjikan kegeluhen si rasa lalap, tapi bas istilah teologi eskatologi nina. Kai si banci renungken i bas bahan PJJ enda? Mpersilahang bana ntah pe penyangkalan diri, bage pe mersan kayu persilang e me dua tindaken si lanai ngukurken dirinta jine. Kalak si enggo nggeluh i bas Kristus, tapi nggeluh i bas Kesah, nggeluh i bas mabai Kesah Si Badia, e lebih ngukurken sura-sura Dibata i bas kegeluhenna, amin pe mbue perbeben mengancam ia. Tandana kita enggo ngaloken geluh si mbaru i bas Kristus bagi temanta enda. Berarti kita harus pebincarken terang kemulian, terang kekelengen, ras kebenaran si ipebincarken Kristus. Apa yang dikerjakan oleh Kristus kita harus kerjakan. Dan kita sudah dibantu oleh Roh Allah. Enda me jati diri kalak Kristen si tuhu-tuhu. Pang nehken kebenaran Kristus. Tapi bas ia nehken kebenaran e tetap ka nge ikelengina kalak perdosa. Cara segat pe ate kalak man bana, ia la ncidahken bahwa segat ate kalak e ibalasna, la. La bage. Itulah orang yang dikuasai Roh Allah. Tandana ka pe kita enggo ngaloken geluh si mbaru i bas Kristus alu pembabai Kesah Si Badia. Pakekenlah kulanta enda, si kin i bas kulanta enda e me ringan Kesah Dibata guna kemulian Dibata. Carana, pake, carana e me alu makeken mata, pemegi, perukuren, pengerana, bage pe kerina perbahanenta mpermuliaken Tuhan. Pakekenlah matanta guna ngidah si mehuli saja. Ola ya, ola tatapndu si la mehuli, si la beres e la perlu tatap. Pakekenlah pemeginta, cupingta, guna megiken Kata Dibata alu payo. Pakekenlah e, cupingta enda, guna megiken Kata Dibata alu payo. Pakekenlah babahta, guna mberitaken Berita Si Meriah, Berita Si Mehuli, bage pe ngajar Kata Dibata, labo guna ncakapken kalak. Pakekenlah perukurenta guna ngukurken kebenaren Kata Dibata. Labo lalap ngukurken hal si sifatna mentadingenken i bas doni enda, tading bagi kerina. Pakekenlah perbahanenta guna mberitaken Berita Si Meriah jadi saksi Tuhan. Janari sumberna arah pusuh si enggo ipelimbarui Kesah Si Badia. Marilah kita asa bancina ngelaksanaken Kamis Si Badia, Jumat Si Mbelin, Sabtu Pengarapen, bage pe seh ku Paskah, gelah alu bage perayan-perayan si lakoken kita lit maknana bas tengah-tengah kegeluhenta, gua kita ncidahken kiniterken ukur, ncidahken pengorbanen, bage pe terus ncidahken pengarapen man Tuhan, janah ncidahken kemenangen, kebangkiten. Erkiteken Yesus enggo ipekeke i bas si mate nari, kita pe terus bangkit, kita pe ndatken kemenangen, ndatken semangat i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Semangat man banta kerinana, tek kami geluh si mbaru enggo ibereken Dibata man banta, janah enggo ibabai Kesah Si Badia kita terus guna ngelakoken si mehuli, marilah terus silaksanaken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Enda me kata Dibata si banci peseh kami, Dibata si masu-masu.